Do, takhuk no, nini bumung khe sagra gadi. Ani bumung khe Singpal Debbarma. Mo thai khe nongni mo kamini bumung? Chandra Kumar Para. Do tangwi nini bihik acid chawi thwina nangkha do, khe sagra gadi. Mo khai hai si. Abo ki nwng de chari da sabo chari buphuru, buphuru chamani abo khe sagra se bai. Ang chari abo khai sonibar sarikhe chamani. No tangwi chakha sagra de. Oro kisa nogo chuwak nung naikha. Bo, bini bo nungo ani ang nung ta. Buphang chong bai, ang totwi bwsla chong bai. Hwnkhe nungkha, nungwi chwngkhai, oi twisa chuwak nai hin thanani. Gari o ang thangkha. Mobile twlangwi, gari twlang, mobile bai gari achugwi tongwi kha. Gan khwnai tongkha. Thanani bagwi ta. Hwnkhe yani phai ano thapra phungnwi ri rikha. Achano thas ri thas. Hwnkhe ani mokol jirmi ring thangkha. Hwnkhe phat mobile twi haio. Hwnkhe ang khe ta haima tamung le hwnwi. Tamo atwi bo se hwnwi. Hwnkhe mobile twi guru thangkha hwnkhe mobile riphaidi, riphaidi hwnkha. Hwnkhe riphaiya. Riphaidi, riphaidi. Hwnkhe riphaiya. Hwnkhe ang ani khatpaimani ang dong khai riphaikha ta. Dong khai ang phai paikha yango. Phai kheno bo atumsa yani yani Samno dong khai khato. A khato nang tisawi ongkhai riphai. O mobile. Mobile ya. Hwnkhe? Mobile bini yago sa phuru borok toni kha bo. Acha, mane khatno tisawi nang. Khatno tikhai. Thamchi ta na? Dong khai riphaikha. Hwnkhe aswkno. Acha, ayang tong tongkha. Hwnkhe bo phaikha. Sul sul phai. Tei bo da twi hai ang tanani hinwi. Neta nyari tamo hinwi ang nwng berai lab laikha. Bwsarok bisi yak tisao. Bwsarok bo yak tisani tongma atwi hinkha ta. Miya tamo lai aswk yak tisa hinwi. Hwnkhe da kha ta. Bo biyani phai tisa thangwi sul sul phai bo acid chai sikha ta. Nok walai phuru mana kebo gana rogo to tong mana de khlai phaikha. Khaikha mana, wala beto bulaiya, buto buya. Ande ang khata, mana khalai khata. Ani tang dini aswk bo biko cha khata. Acid chai si khata. Agi logo, agi logo nung walai ni bihik no bubu. Agi yao balukha, abo ta agi ya. 4, 3.5 bosor wngkha na abo. Hwnkhe jua rok jani munda rok thwngwi mankha. Abo o mela wngphuru kisa misa thwngo. Puja wngkha rogo ta. Tini haino twi wngkha rogo to thwngya. Gari si go. Twi bongkho ri tongo, thango wngkha hwnkhe. Gari to usumini sono nangnai bwlai bwtharwi tong to boroni ek raja usumini sui mana ba. Je debo to chwng to thangphuru nukha ro miya ui nini bihik ni kasto o nwng tangwi horok riya ribuya phai dob khe sagra gadi. Hor to ang lengmani isa se kwrwi kha ani je miya wngkha a sonibar ni diboro mai chama chang. Tei mai chajak tei aswk kolokma gari bo thangmaya him thana hwnkhe ha bwkhe bai bo tlang thalaio ang khe bai bo tlang thana kwrwi kha. Ha? Ni logi songni kami boro? Ni hikni kami ta? Hagra phang. Abo bo amchai rok khopsa ba? Buna bo Sitoi Mohanpur se no le. Aboni pore do saka, aboni pore tamo kha. A hor je riya mani. Tamoni bagwi hor riya abo? Ang le mani isa se kwrwi kha ani. Kha siliya hwnkhe. Atini bagwi ta. Hwnkhe nwng agi kaijak phuru hamjagwi de kaijak na bahai khe kaijak lai mano khe sa? Bwrwi nai kaijago. Kok swnglai kaijago. Kok swnglai kaijago. Koi bosor wngkha? O ma 8 bosor, 8.5 bosor wngkha na. Ta yabo kaijakmani. Hwnkhe tabuk norok tamoni bagwi, media ni bwskango tamoni bagwi norok phaikha tabuk? Iko mon salai ma phaikha ta. Tamo kwchangnai nwng tabuk? Tei tamo kwchangna tong sila. Thwinai bo thwi thangkha. Doctor rok khe tamo hinwi sa, doctor rok no hospital GB klang phuru, bo yang Khowai rogo. A Khowai ta ang sogwi liya. GB thangkha. Puila bithi chaphuru bo jaga twlang kha norok? Puila Ampra twlang kha, Ampra. Ampra PHC. Aboni pore? Khowai o. Mane refer da rohor na nok no twlang? Aro tang thaliya bo thangkha. Refer rohor. Nwng hai tangwi thangmaliya la bro? Aphuru ang yang la ang tongkha ta. Ang busma yang thang, acid chakha hwnkha ba, busma yang thangkha bo pura pura wng tongkha. Ani bwkha ba sori pura ri wng lang thangbai kha. Nwng to saka phuru nwng chuwak kisa nwngjak hwnwi, nwng khe aphuru kephek da na? Kephek ya, kephek ya. Kephek ya. Kusuno tongo. Kusuno kephek ya. Be salo se gan se gari ri se gari chalnani wngwi tongkha ta. Te adi asnai phainani nwngnani hwnwi ta. Bihikni gana tongphuru ano bwkrajwk phai buphaikha. Hwnkhe aboni yagulo tei bura buphaikha. Aro jibi bukha hwnkhe tei ngo thangkha kasto, ang kasto thangkha. Thangkha aro lengwi achukjak ano horok riri hano saban bokhorogo ethuk paio. Bui sinai hin sao. Daga chopa rok khaipai ta. Bunai le nono sabbu? Abo ang bo se khel khai chong maliya, pal pal lo. Oi, GB o hima khe sabo nono bukha? Ani bwkrajwk no bu. Tam bai bu? Yak bai. Phung bwswk rok bukha? Bukha dui tin phung no bukha. Borok bu? Ukulo ta bokhorogo. Ang aro amung si mang tongkha ani bihik se thwithang ang ba. Walai sabo tong ba. Songsar khai phai aswk lama hakchal thanani. Kokthai thaini ma salainani. Aswk ta. Pi nwng tam kwlai chwlani? Chwlani buma kwlai. Do nwng miya rogo thari thang yang rogo, ei je nini hamjwk ni kasto. Ani hamjwk thwi ang kasto thaka. Bo bai no ang gari khungsa kai phaikha, GB ni kwthwi gari bo. O nwng GB o thangwi GB o thangwi ang nokni hoite GB o thangwi ani hamjwk thwiwi ang hamjwk bai baksano hamjwkno kwbagwi ang kwthwi gari twi phaikha. Hwnkhe miya aro hori nwng hori rw. Hwnkhe ang oko kwthwi baksa, ang le buma ba kwthwi baksa hwnwi ang kwthwini loge loge thamani bong nuka o habriya, ano daga chopa khaio. Sabo khai? Aroni borok rok, bwrwi rok ta, nuka bo kasariya, nosing bo habriya, daga chopa. Hwnkhe aroni bising bo, oh, thaya khe ang le buma ba hwnwi thama bo, ani saka twi nahamjwkni bahan chabaikha, iko nahamjwkni bekereng kusubui chalangdi, takhe thwikha ba hamjakha hwnwi ani bwskango hacham le le kaithang phuru. Mangso beda tok beda botok khai kwlai rikha. Hwnkhe ang hai hinjak twi wng rikha ta. Abo sabo abo nokni borok rok khai na phatam borok rok de? Phatani borok da khitaka, sabo khitaka. Bong nokni borok no to nok sinina, nini chamaijwk, chamaijwk songno to nok sinina bwle. Aphuru ani chamaijwk song yang kep kwrwi. Bwsajwk khai kwthwi nogo soka, ani chamaijwk songbo lama himlai tongo, sogwi ya gari thangmaya. Chamai bai. Chamai bai babu simi se sogwi ko. Ihi nono hinmani se, hinma rok se. Hinma khe bwrwi rok hino. Bong aroni bwrwi rok. Abo sabo hinkha ang chongmaliya hau hau. Ano to bo. Nini chamaijwk, chamai song yana bwla bo. Abo rok khai hinya, ang noka thang phuru. Kwthwi baksa noka thang phuru khai hinya. Tam hinjakmani na abo do sokna thang phuru rogo, tisa sakala. Oh, ani angko Hor ri phuru. Ani mwnaino, ani ayang sano, chama sichai, chama sichai, swkang, chama sichai, hor si tari di, hor si tari di, chwlan digi, hor si tari di, ta si tari di hina ano, hor rok mwtwi, mwtwi, mwtwi khe bukhrai kha. Hwnkhe ang a nuko, nokhla o, kwthwi bora phuru bo, ang bisna chador paiwi, phinma bo, nori roho baio, borok, chini yang chwlani digi, bisna chador rok ta si ta bo di, hor si tari di rok hinwi abono bisna chador rok jotono nori bol bol ta roho bai. Abo nini chamai chamaijwk sone no na phatani bong parani borok rok no ro. Muri twlangma bo, muri rok twlangma bo, chwlan digi, muri rok chai chaya, chwng yango muri rok nasna haya. Chwng rom phechi chalainai, chwng rom phechi charinai hinwi muri rok jotono khita roho baio. Muri buchorok, aborok ang nuk phaikha. Mane kasto norok charan bagwi twrangmani ta, kasto bai. Dukathi rok joto khita roho bai. Dukathi rok bo narakliya. Narakya. Chwng char pasta gari thanglaio. Hwnkhe ani ayung sa iko, ani bubrang rokni bahamjwk, hori nahi thama bo, bo hor si sopari jak se pho, hor tari di. Hor si tari di hinwi bo khe tobo a kwthwino no suka hor buthajakmani a homokang kwthwino no sunwi rijakha hinta bo khai. Tiksa khorang kotor sari no. Tam kwlai nwng koni, je, koni bahana je. Thwinai khe nini tam khlai? Bachwi. O, nini bachwi. Hingke aphuru nwng nuro nukha? Oro je bithi chalai tong phuru rogo. Bithi ayang no bisingo acid chai phai oro pura pura. Hingke phone nai phaio. Tangwi chalaimani, abo khe short khe sala. Borok o walaima khai ang bo saimaliya. Ano fan sa sa ang phone nai tongo rokowi. Hingkai ani chwla sao eng tamo gonogol wng tongkha. Nai phairgra di hinwi sao. Hingke ang phaikha. Hingke urmur tamni bagwi walai to swngmaliya. Hingke borokno se mana khlaikha. Hingke ang saka, "Bachwi, nwng wngko thamchi aswk tang di, nwng khargra di." Ang o kok saka ta, hingke bo thangra kha. Hingke bo ano sao, "Nini dara ni phone chuki sakani kokong tola, nai phaigra di," hinwi sao. Hingke ang nahar yakanwi bono ri rikha. Hingke bono riwi yakanwi bo tisa ang ani nok thujaya chuki o phone berai rikha kubo. Hingke yang dara thajing saka dara to chuki gwrang gwrang khaio hinwi. Hingke a dara chuki gwrang gwrang khai phuru khe bachwi khachik phaikha. Hingke ang khe oro bwchai tongo aphuru. Hingke bo sao, "Ani phone nai phaikhe di nini chuki o." A kok sao ta. Hingke ang phone nai phai sini khe bo buphuru yang nok bising habwi acid chai tongkha. Hingke chwngbo bini acid boro tonwi to chwng saimanya. Atwi ta. Hingke jokhon ta ang phone twi phaikhe bono oro para para nuk tongkha. Tamo sa borok bo? Ha? Hingke sao, "O khe bihik ano banchi ri gari, twi si tu gari." Hingke ang bini filter ni twi no bono aro ri rikha. Acid chao bo saying saying de cha na? Bo saying saying chao. Bini, nini, bini bwsai dada bono chari. Chari abo khai. Abo khai osombhob. Abo je engo gothana sama abo jibono. Kunde sai klang kha nono da thwinai da bo nini bachwi kunde salang? Saya. Ekta ang nini dara no joli twi twi acid chai sika. O kok sao ano banchi ridi hinwi sao. Hingke filter twi chwng ani bwkra bo tongo. Aro twi botol twi naharwi bukhuk rok sulaikha totrai rok ekrek laikha. Hingke ani toini bwsla tempo bo phai tongo yang khacham kasawi. Hingke bachwi se acid chai sika hingra di hospital o. Hingke abo duro twlangkha. Hingke bo phone bo twlang hango. Bini bai no phone khaina bagwi. Hingke janjani phone lock to chwng saimanya, bo khai bini bwsani phone to saiman bwle. Hingke bo lock khlaiwi saha tongkha. Bachwi wngkha bai ang ani bwsano joli twi twi acid chai sijak twi thangkha. O kok sao ta bini bai no ano banchi ri phaidi hinwi saharo. Hingke ang khe yang kama bai bono kirima bagwi kamani halchi kwrwi kha hingkha. Hingke olo khai abo kok sabaikha, hingke doctor phaikha. Hingke doctor phaiya khwnwi habrikha, hingke bini bumung tamo hingke hira bwta kaija wnglaiwi bo acid chai sika hinwi sa. Hingke bo doctor no sao, wngkha ang ani bwsaino joli twi twi acid chai sika ano banchi ridi, o kok sao bo. Bo o kok sao ta, ang hingkai no doctor sai ri, doctor saka, "Nwng ba thwina bagwi se acid chao," hingkai o kok saka doctor. Hingkai oro khai doctor sao, "Oro wngya, refer khai rohornai ambulance naharwi norok Khowai thani." Khowai thani. Hingkai Khowai o thangkha. Hingkai tophano ang hin thango, "Bachwi, nini thamchi bomo hai, borok khai chikon te thamchi khe bwtwi wngwi thamchi tong. Chwla rok joli, joli man thamchi ba, nwng kon si tongna nwngo, nwng khe teha swrapsa si ano bwthar si tong," hinwi o kok wng phaio. Ta, hingke borok yang kok silchamani khe omo hai chaya abo. Tamo hinwi silcha? Borok khai sao, nogro sode bwthar bai khna, bui bwthar bai khna, acid chari bwthar bai khna, tambo chari bwthar bai kha, omo hai kok sao. Te ani bwsaino bo, bo kok silchao. Thung bo, thung se, wngkha bubasini rombwi bwtano, wngkha bubasino buriu, o kok sao. Ani bwsai to bwswk kai borok kaham, abo ang niji se saimano. Do, hingkai buma, bubasino bo, bo kok saya. Ani bwsai ta manwi tong bubasai se hingkai, atwi ta. Hingkai abse atwi hinwi kok sichao hingkai, bini bwtano, bubasino romri se bwtano buriu. Abo khai chaya, abo khai bol, abo khai osombhob. O kok ta. Bibi songno bo phone khai saka, "Ano banchi ri phaidi, ang ani bwsaino joli twi twi acid chai sika." Doctor bai bo hinjaka, "Nwng thwina hinche tangwi." Khowai to ambulance twlangkha, tophon o ambulance seat o kaphuru no ang bono hin thango, "Bachwi, nwng tang atwi wng, nono atwi acid chawano," hin saimaya. Agini dino to te walaio, nogo wngwi to sa walaiya tong, joto walaio. Hwnkhe sable saiman bo acid chaisiwano hwnwi, bini acid tinma rok bo chwng borok saiman ma kok bo atwi ta, hwnkhe twlangkha, hwnkhe no phone phaikha. Phone phaikha hwnkhe no, "Dodi dobai di GB thanani," ang bo GB o gari kaimaya. Ani buphani kasto se ang thangmaya, Champa oro se gari kaimaya kwbaui. Hwnkhe ang thangmaya, hwnkhe bibisong sokpai rikha. Hwnkhe bwtwi wngwi, hwnkhe ang bibisongno bo sakha. Bwsai bai kisa te kutuk laiwi tamni bo. Hwnkhe a kutuk laima khe ang bo saimaliya fan sa. Bibisong le koita o sokpaikha Khowai o? Bibisong 10ta digi rogo sokpaikha na. Hwnkhe phaikha, hwnkhe bibi phaikha, phaikha. Hwnkhe kumuino sakha, hai thamchi, hwnkhe agi bo ang bo kumui songno sao phai brum brum, bachai kisa thamchi tongo. Borok kwnwi thamchi ek hinwi. Bibisong bo saimano a thamchi no. Ta, chuwak hwnkhe, chuwak bo agi bo nungo bo, chuwak khe nungo no. Khai. Omo ta, hwnkhe doctor naikha, hwnkhe doctor sao oro wngya refer khai rohornai GB o, o kok sao ta. Hwnkhe do abo bini bai song phone khaikha, doti phaibai di, doti phaibai di. Hwnkhe chini yang borok rok buskri hai kha ta. Buini yang gothona khnama se nijini nogo hwnkhe wanai khe de ba. Hwnkhe tei wngkha ani bwsai songbo gari khungsa thangkha, waisano tip 10-15 jona thangkha GB o. Hwnkhe borokno a kumui, bini kumui tongo, bini bai tongo. Hwnkhe ani toini bwsa, o toini bwsa tempu bo tongo. Hwnkhe borok khoroktham khe thangkha, hwnkhe ang khai nogo kiphil phaikha. Nogo se kiphil phaimani o lama o no kwbai wak wak ang khai. Omo ta ani khai. Tobo o nang nungya sisamung no khai abo chaya. Do piya nwng tam kwlai chwlani? Ang bupha kwlai, chwlani bupha. Bahai khe nini hamjwk rok bithi chawi mohai khe thwina nangkha do khe sakra? Abo khai ang khai sai simai ang nok alada. Ang 9ta o no thuka. Hwnkhe ang 9ta o thuwi, bo yang uru uru ang kunu phano sai simaliya. Hwnkhe o Ambra o twlangmani, oro wngliya, Khowai o twlang thangkha. Abo ani cherai kusu sochai ano, "Oi baba, bachai bithi chasikha." Hwnkhe ang bo obak chai thangkha. Is, bai mwtwi khala, hwnkhe ang bwsai phaikha. Hwnkhe bo takhe hamnani tabuk Khowai o narwkya hino, hwnkhe ang oro koijono borok thumkha. Rohornani Agartala o, thangbaikha, thangbaikha di. Ang thaliya, oi cherai, ang aswk siya ba. Office Agartala saimaya hwnwi cherai rok je sinai no, ani cherai jotono ri rok phaikha. Masa bang kwrwikha je cherai. Parani koijon ano ri rok kata. Ang so thwima khe ang saimaya. Hwnkhe tabuk nini cherai agi rogo satok pitok de khlai bwtwi bahai? Satok pitok to tam khainani. Ang abo no iko bongno 8 bosor, 7 bosor no alka kele rikha. Borok borok chasi to hwnwi. Hwnkhe kom bes bo gari driver. Hwnkhe rang ordek ri phano kisa misa riwi chalok chari hwnwi ang riti kha ta alka khiklaiwi. Hwnkhe chamai song o kok sama hwnkhe o chamai song sama khe bul. O Ratanpur o 2 bosor agini kok. Abo hwnkhe 3 bosor kok Ratanpur o hospital o kwlaimani o kok samani ta abo bul. Oroni kunu bui khiklai toniya. Kisa se bulai khana. Himwi no thango. Himwi thangwi o Ratanpur o 2 din tongkha. 2 din khe hamkha. Yang phone se khai tongkha tlang thangbai di. Hwnkhe bwsai rok naharwi khe ta thangkhe. Abse keno sabuya bo chamai songno sai no twi phaio. Sai no twi phaio, aise khogwi nokhor thango, khogwi tubu hwnwi sai tongo oro. Utui bo nungmani. Jotono bul mangsi sai tongo oro je kok. Tatal sao. Tatal barang tongkha ta. Hwnkhe milamis khe ang bo chamai bai salaio. O chamai. Bujuk ang bo cherai no. Nwng bujuk di. Nang chamai sata. Hwnkhe ang bo aswk jai khe alaka se hwnkhe ba aswk jai khe le ang bai ang aiji ma chablang bo. Hwnkhe cherai rok to GB thangkha, ani cherai rok jotono phone khai hoka. Baba, mo bo chuwak nungjak, bithi cha bo doctor sai tongkha bwla. O report sa hinta doctor rok. Mane thwibaiwi postmortem khaiphuru a jorao tam kok sa bo? Mo je PM report o tam sa bo? Mo chuwak nungjak, chuwak nung se thik da, mo bithi. Doctor sao. Doctor o kok sa hinta. Ade sa, sa. Dead body o khaiphuru se postmortem khaiphuru se ta. O purbe to khemo ya o. Doctor naiphuru. Doctor naiphuru kok se. A report rok kagoj rok thani de tong. Chwngno yaphai ya ble. Sam thani abo. Abo ek no, chwngno kagoj samsa rohorya. Sabo rohorya. Bo yang borok klango. Ek borok mang klango joto no chamai song ma.